La moufle. Il était une fois un petit garçon nommé Léo qui marchait joyeusement dans la forêt enneigée. Il portait un gros manteau bleu, une écharpe qui flottait dans le vent et une paire de moufles rouges toutes douces tricotées avec amour par sa grand-mère. Le vent soufflait doucement, faisant danser les flocons autour de lui. Mais alors qu'il sautait dans la neige en riant, flouf, flouf, l'une de ses moufles tomba de sa main et resta là, posée sur le sol glacé, sans que Léo ne s'en aperçoive. Il continua son chemin, les joues rouges et le cœur léger, laissant derrière lui la petite moufle abandonnée. Le silence retomba sur la forêt, jusqu'à ce qu'un tout petit bruit de pas se fasse entendre. Tic, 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 tic. Un souriceau gris, le nez frémissant et les moustaches gelées, s'avança en tremblotant. « Quel froid glacial! Bru, mes petites pattes sont gelées !» murmura-t-il en grelottant. Puis il aperçut la moufle posée sur la neige. Ses yeux brillèrent de joie. « Une maison toute douce! Oh, merci la neige !» s'écria-t-il avec enthousiasme. Il s'approcha, renifla un peu, puis se glissa à l'intérieur. Flouf! Chouf! Oh, comme c'est moelleux ici et il fait si chaud, je pourrais y faire une petite sieste, dit-il en se pelotonnant au fond. Mais à peine avait-il fermé les yeux qu'un plouf, plouf, plouf se fit entendre. Une grenouille verte et joyeuse bondissait dans la neige. « Croix, croix, quelle tempête de flocons, j'ai froid aux pattes !» Elle s'arrêta devant la moufle, intriguée. « Et là, c'est une maison ?» De l'intérieur, le souriceau répondit d'une petite voix. « Oui, c'est ma maison maintenant. Enfin, je viens juste d'y entrer. »« Tu veux bien me laisser entrer aussi? Je suis toute gelée, » supplia la grenouille d'un ton suppliant. Le souriceau hésita un peu, puis répondit « Bon, d'accord, mais fais attention avec tes grands pieds mouillés. » Flop! La grenouille se glissa à son tour à l'intérieur. « Oh, c'est tellement meilleur que la mare gelée !» soupira-t-elle, soulagée. Et les deux nouveaux amis commencèrent à discuter, blottis l'un contre l'autre, pendant que la neige tombait en silence dehors. Mais voilà qu'un bruit de grattement rapide troubla leur tranquillité. Scritch, scritch, scritch. Un lapin blanc aux longues oreilles apparut, les yeux écarquillés. « Bonjour, vous avez vu ce vent glacial? Mes moustaches sont gelées. » Il tapa des pattes sur la neige. « Il n'y aurait pas une petite place pour moi dans cette jolie moufle? Je promets d'être sage, » dit-il d'un ton très poli. La grenouille échangea un regard avec le souriceau. « On est déjà deux, mais… Bon, d'accord, mais poussez-vous un peu, » grogna gentiment le souriceau. Le lapin sauta avec un petit plof dans la moufle. « Oh, quelle chaleur! Merci les amis, » dit-il en souriant. Il n'avait pas encore fini de se réchauffer qu'un bruit de pas léger et rapide se fit entendre. Pof, pof, pof. Un renard roux aux yeux malicieux pointa son museau vers eux. « Je sens une douce chaleur par ici. Ce ne serait pas une moufle magique ?» dit-il avec malice. « Tu veux entrer ?» demanda le lapin, un peu méfiant. « Oui, s'il vous plaît, je suis frigorifié et je vous promets de ne pas croquer qui que ce soit » dit le renard avec un sourire malicieux mais sincère. « Bon, d'accord, mais c'est la dernière place, hein » grogna le souriceau. Et hop, le renard entra dans la moufle. « Crac !» fit une couture. « Oups !» murmura la grenouille. Elle commença à être bien remplie. Mais les animaux étaient tous contents, blottis l'un contre l'autre, écoutant le vent souffler dehors.
Et si on chantait pour oublier le froid, proposa la grenouille. Bonne idée, s'exclama le lapin. Et tous ensemble, ils chantèrent tout doucement une chanson d'hiver. Dans la moufle il fait chaud, même s'il neige, même s'il fait froid. Et pendant ce temps, dehors, la neige continuait de tomber, recouvrant la moufle comme un petit igloo magique. Mais ce n'était pas fini, car d'autres pas lourds s'approchaient. Boum, boum, boum! La moufle trembla légèrement. « Vous avez entendu ça ?» chuchota le souriceau, soudain inquiet. « Chut, quelqu'un arrive !» répondit le renard, les oreilles dressées. Et voilà que l'aventure allait continuer. Boum, boum, boum! Le sol tremblait sous de lourds pas. Les flocons dansaient plus fort. Les animaux, blottis dans la moufle, se regardèrent avec de grands yeux ronds. « Ce n'est pas un écureuil, ça !» murmura le lapin d'un air nerveux. « Je crois que c'est quelque chose de très, très gros !» chuchota la grenouille, tremblante. La moufle frémissait légèrement à chaque pas. Puis soudain, une énorme silhouette apparut entre les arbres enneigés. Un grand ours brun, avec de la neige sur le museau et des glaçons accrochés à sa fourrure, s'approcha. « Grrr, bonjour !» grogna-t-il doucement. « Je cherche un abri. Je suis tout seul et je me gèle les coussinets. » Tous les animaux à l'intérieur se regardèrent, inquiets. « Il est énorme !» chuchota le souriceau. « Il va nous écrabouiller !»« Mais il a l'air gentil !» dit la grenouille, un peu touchée par l'air triste de l'ours. L'ours s'approcha tout près et souffla doucement sur la moufle pour se réchauffer. « Il fait si froid. Je peux entrer, s'il vous plaît ?» demanda-t-il avec une voix tendre mais fatiguée. Le renard fronça les sourcils. « On est déjà 4 là-dedans. T'es sûr que tu tiendras ?»« Je me ferai tout petit, promis !» insista l'ours suppliant. Le silence régna un instant, puis le lapin dit « Bon, d'accord, mais entre doucement, tout doucement, comme un flocon. » L'ours hocha la tête, ému, puis se glissa dans la moufle avec beaucoup de précaution. Screech, crac, pop! Les coutures tirèrent, la laine se tendit comme un tambour et la moufle devint ronde comme un ballon. Tous les animaux étaient serrés comme jamais. « Aïe, tu m'écrases la patte !» râla le souriceau. « Pardon, j'ai pas fait exprès !» répondit l'ours d'un ton gêné. « Mon nez touche ton oreille !» rigola la grenouille. « Et ma queue est dans ta bouche !» pouffa le renard. Malgré la situation, tout le monde éclata de rire. La chaleur les rendait joyeux, et même s'ils étaient serrés, ils étaient ensemble. Mais soudain, poc, une maille céda, puis tac, une autre. La moufle vibra, gonfla, puis bouf, dans un énorme pouf, la moufle explosa en un nuage de laine rouge qui s'envola dans le ciel comme des confettis. Tous les animaux furent projetés doucement dans la neige. Plouf, le renard dans un buisson. Flaf, la grenouille sur un tronc. Paf, le lapin dans un tas de poudreuse. Bong, l'ours dans une congère. Et plop, le souriceau dans le creux d'un arbre. Silence, puis ils éclatèrent de rire. Aucun n'était blessé, juste un peu surpris, avec de la laine rouge un peu partout. « Eh bien, je crois qu'elle a dit stop !» dit le renard en riant. « La moufle a explosé de bonne heure !» ajouta la grenouille. « Ou de trop de fesses !» rigola le lapin. « Merci quand même, petite moufle !» souffla l'ours avec un regard reconnaissant.
Au même moment, Léo, le petit garçon, repassait par le même chemin. Il s'arrêta net. « Où est ma moufle ?» s'écria-t-il en regardant autour. Il aperçut un petit morceau de fil rouge dans la neige. « Oh non, elle a disparu !» dit-il, déçu. Il le ramassa et reprit la route, pensif. Mais au fond de la forêt, dans le silence apaisé, les animaux s'étaient rassemblés autour d'un feu qu'ils avaient allumé avec quelques brindilles. « On a peut-être perdu la moufle, » dit le souriceau, « mais on a gagné quelque chose d'encore plus chaud. »« Oui, » sourit le renard, « on a gagné des amis. » Ils se regardèrent, le cœur rempli de chaleur, et continuèrent de rire en se racontant l'histoire de la moufle magique. Morale de l'histoire, parfois il suffit de partager un petit espace et un peu de chaleur pour vivre une grande aventure et se faire de vrais amis.